samping itu, Bapak Dr. JR Hutauruk ini, beliau adalah dosen, pernah menjadi seorang dosen dalam bidang sejarah gereja, dan beliau juga jemaat HKBP Tanjung Sari ini. Selamat hari Minggu, Opung. Ya, selamat hari Minggu. Sehat Opung saat ini? Sehat. Iya, Opung, saat ini gereja kita HKBP Tanjung Sari merayakan Selamat hari Minggu, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, secara khusus jemaat HKBP Tanjung Sari. Saat ini kita merayakan yaitu Pesta Puncak Tahun Sending dan sekaligus perayaan Pesta Butilon di gereja kita. Saat ini kita telah bersama dengan yaitu Bapak Pendeta yang kita kasihi, yaitu Bapak Pendeta Dr. JR Hutauruk. Beliau adalah mantan pimpinan HKBP Eporus HKBP di masa pelayanan mereka, beliau ya, yaitu di tahun 1968 sampai dengan 2004. Di samping itu, Bapak Dr. JR Hutauruk ini, beliau adalah dosen, pernah menjadi seorang dosen dalam bidang sejarah gereja, dan beliau juga jemaat HKBP Tanjung Sari ini. Selamat hari Minggu, Opung. Ya, selamat hari Minggu. Sehat Opung saat ini? Sehat. Iya, Opung, saat ini gereja kita HKBP Tanjung Sari merayakan yaitu Pesta Puncak Tahun Sending, yang dimaknai bahwa kabaran Injil itu sangat penting di tengah-tengah gereja kita. Dan ada beberapa hal yang ingin disampaikan oleh Opung. Ada beberapa pertanyaan yang akan kami sampaikan kepada Opung yang berhubungan dengan seputar daripada sending itu. Pertanyaan ini memang menarik karena kita diajak menoleh jauh ke belakang pada saat Tanah Batak, yaitu Tapanuli Selatan, Tapanuli Tengah, Tapanuli Utara, sampai ke Dairi, seolah-olah daerah yang tertutup. Belum ada orang asing, orang kulit putih yang menjamah daerah itu. Kecuali ada beberapa percobaan yang berhubungan dengan pekabaran Injil. Misalnya ada dua pendeta dari Inggris, Burton dan Ward, yang berangkat dari Padang 1824 dan tiba dengan selamat jalan kaki dari Sibolga sampai ke Tarutung, Silindung 1824. Nah, begitu awalnya, dan kemudian datanglah pekabaran Injil yang resmi yang didukung oleh sebuah lembaga, yaitu Kongsi Barmen Rheinische Missionsgesellschaft. Tanggal 7 Oktober 1861 ada 4 orang misionaris berkonferensi, berapat, menjanjikan bahwa Tanah Batak akan dibuka dan dibantu oleh sebuah lembaga Rheinische Missionsgesellschaft 7 Oktober 1861, dan itulah menjadi ulang tahun HKBP sampai sekarang. Memang masyarakat Batak adalah negara-negara kecil. Satu kampung menjadi satu negara. Jadi tidak ada keteraturan, semuanya bebas
dan apalagi agama animis pada waktu itu, itulah agama yang mayoritas di tengah-tengah masyarakat Batak, atau bahasa Bataknya si Pilibegu. Lalu ada slogan pada waktu itu, zaman Hamajuon. Zaman Hamajuon, ya kemajuan, ekonomi maju, pendidikan maju, politik juga maju, karena masyarakat Batak sudah berpolitik. Misalnya Hatopan Kristen Batak, HKB, itulah ormas Kristen yang pertama di Tapanuli. Lalu itulah latar belakang HKBP pada saat ini, bahwa dulunya si Pilibegu, tapi memasuki kekristenan, zaman kemajuan, modernisasi, rumah sakit dibuka, hepata dibuka, artinya diakoni berjalan, marturia berjalan, dan koinonia berjalan. Jadi itu yang holistik, penginjilan, pekabaran Injil yang holistik. Ya Pung, ada begitu banyak ya Pung ya, tokoh-tokoh misionaris ya yang datang ke tanah Batak. Ada itu yang datang dari Amerika, Inggris, dan juga dari Jerman. Nah, apa yang membuat mereka begitu tertarik datang ke tanah Batak dalam pekabaran Injil ini? Ada sesuatu enggak Pung yang dilihat misionaris, mengapa mereka datang ke tanah Batak? Demikian Pung. Ya, jadi pada zaman itu ada gerakan kebangunan rohani dan dilanjutkan oleh gerakan penginjilan. Jadi semua bangsa-bangsa Eropa yang mayoritas ya Kristen, yang mendirikan lembaga-lembaga pekabaran Injil.
Huriani debata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hami saluhut parhalado, dohot panitia pesta sending, dohot gotilon songoni ng ulang tahun pa-26 Huriata HKBP Tanjung Sari, pasahat totabi matu hamu sude ruas ni Huriata, asini roha madihamu, jala dame na siya tuhatta, ima na mga ramoti hita saluhukna. Di bagasan sa daryon, tung tamado hita madok mauliate tu debata, ala saluhut asini rohana, padongan yonna, dohot pangaramotionna di pardalanan ni nguluta nang huryanay, sa daryon nang patupot tama pesta lasni roha. Tapuji matuhata, taha muliatehon madengga ni basana. Beta mahita nakko tu betel, asa tapauli di sisa dalanggatan di debata, na mga lusi hita di ari ha gogotata, jala madongani hita di dalan na tadalani i. Martua maaka na mangingani bagasmu, say homa pujion nasida. Hamuak kadongan na hinaholongan, di minggu pa-22 hon dung Trinitatis sadarion, di jo hata ni Tuhata dohita, asa say marsi hohot hita di barita na uli, atong siya nasa rohata, tasobahon jala tapasaha ma puji-puji yatta tuibana, tay dehom ma raja na tumibul. Sing
Marhiti-hiti gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di purbadia, na tumapalangi dohot tanoon, amin. Songononin na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori manguldo binahin ni parsihoton na marhapursiyaw, ala yang go dihalak perjahat, dangadong hasonangan, haleluya. Martang yang mahita, oleh Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang, di bagasan obason macailas rohani huriam, ima di pesta sending, ala nang hihilahami, haguguun ni barita nauli, nang tolhasa tu ujung ni portibion, nampai gudang aka hamaulon, alai saya di pargugoi hodo aka parbarita nauli, lau para ratun hatam, gabi hutadahami ho, sungoni nang pesta gotilon, siakodo haruruan ni sude dinggan basa nama ragam-ragami alani pasu-pasum do bahip mat parbui sude naniula ni tangan nami di huta di balian di kantor di partiga-tigaan nang di aka ulau na asing gabe tarbahen hami ropa sahat tontu joromi jala di parburu-mudu hodo hami natinopam asa unang rapar di baheni marpung hami nuaing mado moliate sian nasa rohanami tuho nunga jongjong huriam haka bipi Tanjung Sari 36 tahun pasu-pasu mahuriamon asalam mangerbang dia ke barita nauli marhiti pakubasion dia ka naposom pasu-pasu nang pembangunan na sinang berlangsung asabui marujung di bagasan hadingganan sian tangamudo sude hujalo kami nasa nadinggan tu daging nami dohot tutod di nami jala asini rohamdo na mga ramuti hami ope sejalo mahamulateon ni rohanami akup ni say lehon matodim tu hami na mamuhay dohot patiurhon mata ni rohanami asalam hudai hami sudi na dinggan sudi nauli na pinatongomi tu hami asalam ringgas rohanami mamuji dohot pasangapoko marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Mari di mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di Minggu 22 dung Trinitatis Sadarion ima natar surat di konfesi HKBP Bidusa Plutolu tahati dakodo narosia debatado panggonggomi na marsahala ima panggonggomi na mangalo hajahaton na mangulahon hati koran na manupak asa marah sonang-sonang jala so hari beribuan akan aporsea hobar tu natar surat di Rom 10 tolu dohot sada Timotius 2 ayat 2 alai si ingoto do huhut natar surat di ulang ni apostel bidu 5 ayat 20 sia ikon oloa do iba di debata asa di jolma marhiti podaun tahati dakodo sita kianak kono todo ni huria do panggonggomi asa mardala di hati koran alai patu bege honoton ni huria do tu panggonggomi marhiti podaun taalo jala tatulak do pikiran nama dok asa negara ke agama ado negara ay negara tinggal negara jala huria tinggal huria Matius 22 ayat 21b
molorikot di paruhuman, alanina mangalului hasitongan ni uhum, boydo halak Kristen marwari, songonido nang namajal tohonan do pangkat, atong rap mangido gugu mahita tuarupan ni debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoi memahami, mangulahon na hombar tupatikni. Amin. Mari di mahita. Huria na hinaholongan ni Tuhata, tapahomaru hata dia dupan ni Tuhata, tato poti masa dosata nagudangi. Ali Tuhan debata, pergugu naso hatu dusan jala ama parasiroha, dang lomo roham mida hamatian di pardusa, mulak manian parjahati tumadikot dalanna, asa mangulu ibana, ido di pangido roham. Ale Tuhan debata, jot-jot na itu hamion mangulahon dosa, manutun lomo nami patupahon naso hinalomohon ni roham. Jot-jot do hami lalap sohu pikir hami, taringot tu mahangulun sogoti. Ale Tuhan, selehon mahamu bau ni rohani hami be, asamulak hami tumanikon hajaton nami. Alani i ubahin hupangido hami, say sudati ma toru-torum, asa unang mangunai betu hami. Ale Tuhan, marningot pangalahon nami, dohot akan hadusan nami, tama situtudo uhumonmu hami dihanguluan namion. Aitung jojot akan nasopatut hulawon hami maradopon ho, nang maradopon dongan nami. Jojot donang aturani pamareta nami, say hulholo si hami. Hape suruan mudo nasida, lau makobasi akan narikot dihanguluan namion. Ale Tuhan, selehon hamu bawa ni rohani hami, say asi roham midahami, sundati ma toru-torum, unang mangunai be Tuhan. Say sesama sudi dosa nami, asa mengulu kami di bagasan asini roham, say pargugui mahami, asa margugu kami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin tabigi mahata baga-baga, taringo tu hasisaan ni dosa, songono dohata ni Jahuba, unang homa biar, ay audo siluluhoko, nungapola hujau goarmu, ahunapunaho, hasangapon ma didebata na dikicang. Mari dimahita. Dong terbang terhilang
bigi mahatani di bata turpuk di hari Minggu 22 dung Trinitatis Sadarion imana tersurat di Daniel bidu onom ayat 1 ayat 15. Dungi sahat maharajau ni tu si Darius halak madai ujumar umur ibana 62 tahun. Dungi di halo mohon rohani si Darius ma Pabakiton 120 hidup pamaretahon harajaoni akan sinagihon nai sandok harajaoni. Di pabangkit huhut tulu halak situa nasida si Daniel masada asa mardabu-dabu aka iduk itu nasida asa unang rajai marharugian. Alai ditidi si Daniel ma aka situa dohot aka iduk ni maroha. Aiton dina sumurung do di bagasan ibana, jadi disakap rohai ni rajai ma pabakiton ibana, bahen palumayan ni sandok harajonai. Jadi mengalului sidirma aka situa dohot aka iduki dopak si Daniel taringo tu panggung gomina. Alai dangadong sidir jupang nasida, manang hajahaton nanggosada, ai hapo sadu ibana, dangadong jupang salah manang hajahaton nanggosada di ibana. Dungi nina aka bawaima, dang tagamon adong dapot hita sindir nanggong sada dopak si Danielon. Molo so jupang hita marhite sian patik ni debatana pada poton ibana. Dungi dirongom aka iduk rap dohot aka situai ma rajai aka didok nasida matu ibana songonon sai mangulu maho ale Raja Darius rodi saliling-lilingna. Dunga martutup saluhut aka iduk ni harajaoni aka mangarajai dohot situa aka panituri dohot partogia asa dibahen rajai sadapati jala ditindikon arwa bawa noso jadi manang ise di bagasan 30 arion mangido manang aha nang tu debata dia nang tu jolma daholan tuho ale raja nami ikon tipahonono ibana tu godang Dibahini ali Raja nami ikon pahotomu ora-orai jala bahino musada surat naso terpauba khobartu uhum ni halak madai dohok Persia naso jadi ubaun. Dungi didok Raja Darius mas sahap on surat patik dohot ora-orai. Ia si Daniel dung dibigi nong tersurat surat si songoni nakok ma ibana tu bagasan jabuna alai adong do jadela akan natalap tukan Jerusalem di bagasan bilukna pergijang. Jadi tolu hali dinasa dari ibana mangolupit ulu nitotna. Lau martangi yang dohot madok mauliati tu debatana sadok songon nasomal binahinna nasai laon. Jadi dirongom aka bawai ma bagasi tongon didapot nasida si Daniel martangiang dohot marsomba di joloni debatana. Dungi Roma nasida jumonok jalama kata di joloni rajai taringo tu surat ora-orai akanin nama ali raja nami danung ngapola tersurat sada surat ora-ora di bahiko bahwa manang ise na martangiang di bagasan na 30 arion tu manang ise debata manang jolma dukon niho ali raja nami ikon dabuhononton ibana tu gudung perbabiatan jadi nina rajai memangalusi khotdo hatai khobartu uhum ni halak madai dohok Persia nasu jadi ubaun. Dungi nina nasida memangalusi rajai ia si Daniel sahalak sian halak Yahudi akan natar buangi dang parduli ibana nang midaho ale raja nami nang mida surat ora-ora na tinik tikon mi saitong tolu-tolu hali dinasadari ibana martangia. Jadi dong dibigi rajai hatai marsak situtu maruhana mutu maruhana manikiri taringu tu si Daniel naing paluon na ibana pola rodi hasu sudut ni mata niari ibana mamikiri akal naing paluakon ibana nian ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni di mata jalana upiopsa. Amin. Mari dimahita.
saha tidakun ma hapor siyaw tay, songon na hinatidakun ni dongata sa hapor siyaw di sardok portibion, rab mahita madok. Au porsea, Di bata Jahova, ido ama pertukuna satu dosa, na tumapalangi doa tano. Au porsea, Yesus Kristus, anak di debata Jahova nasasadai, imana di tanah tubuhan si Maria, na gabi-gabian sianton di porbadia, andorong sobubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman silatus, na mati tapajal banubian higaw pinarsila, na tuat boruto dudung tanong, na mulak mengul di hari potuluhon, na manaik tu surgo, laun untuk siamun debata Jahova, amanai pargokona satu dosani, disimai bana paima mulak sogo tu tanoon, mangumui halak na mangul dok namate. Au porsea diton di porbadia, jalan adong sadahuria nabadia, huria to panalan Kristen akan nabadia, doa desa sasang dosa, doa detai namando, mulak mangul dosogo baking halak nau mate, doa jangaluan soros sudah. Amin. Tatangihon ma tikting namasa dohot naneng si pamasaon di tonga-tongani huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ni huriata. Tabigi ma tikting di minggu ta sadarion. Na parjulu tikting na maragam. Goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion. Ima minggu pa 22 dung Trinitatis. Jala topik ni minggu ta. Ima parsidohoton ni halak Kristen di politik. Tanggung jawab orang Kristen dalam politik. B. Surat pengembalaan na pasapulu waluhon. Hombar tu surat pengembalaan na pasapulu pituhon tanggal 2 Oktober 2020 ima manotopon pertangyangan sektor mulai tanggal sada saha tu tanggal 31 Oktober tok tongma tapatupa di bagas tabe. Alani pandemi COVID-10 sia naso man sohot dope. Hombar tu si tapaganjang mause tiki ima saha tu hari Sabtu tanggal 21 November 2020. C. Parmingguan ni huriata. Hombar tu haputuson parhaladu parmingguan di patupa hopatali di ganup hari Minggu di huriataon ima pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10.06 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Indonesia. Boi mata puka ibadah live streaming dohot cara dibuka di YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari, dohot Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Hombar tusi ruas naneng pasidohot tu parmingguani asa jumolo mendaftar tu parhaldo sektor tabe jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparade bema hand sanitizer. Akadak dana marumur dituru ni 10 tahun, dang boy dohot marminggu di bagas gereja ta. Di akar ruas nasoboi membuka YouTube, tapake ma acara ibadah naung nisa gihon ni akasitua sektor tabi. D. Nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 20 Juli 2020 di bahasa-bahasa hontu hatado sadadak bawa di keluarga ni amata Desmaret na pitupulu SSN inata M Boru Raja Guguk sian sektor Sadaa. 2. Nah di hari Minggu tanggal 11 Oktober 2020 di bahasa-bahasa hontu hatado sadadak bawa di keluarga ni amata Budi Limbong inata Mega Lastriwani Hutasoid sian sektor Pargudungan. Patuluhon, nah di hari Rabu tanggal 28 Oktober 2020 di bahasa-bahasa Hontuata dosa dadak boru di keluarga ni amata J. Simanjunta inata R. Boru Hasugian sian sektor 2A. 4. Nah di hari Senin tanggal 2 November 2020 di bahasa-bahasa Hontuata dosa dadak boru di keluarga ni amata Raymond Hutagalung SE inata Wini Boru Saragi SE
sian sektor 2B. Hipas do poso-posoi suang songoni nang natorasna. Ruas na tamba. Mulai minggu sadarion, gabe ruas ni huriatama ima keluarga ni maruli tua siboro, inata masrida, buru panjaitan, rab dohot sada yanakon nasida ima, Matthew Alexander siboro, pindah sian huria HKBP Narumonda, Resort Narumonda, Distrik Opat Toba, alamat Jalan Melati Raya Gang Anyelir nomor 10 sada, Sempakata masuk sektor 2A. Horas Madinasida Jalan Rak Mahita Mamuji dohot pasangapon Tuhani Marhite aka ulaon ni huriat taon. Naung Marbagas. Perjulu naung manjalo pasu-pasu Parbagason Albert Jonathan Lumban Gaul, anak ni amata EL Lumban Gaul SH MH, tubuh ni inata M Buru Panjaitan SPD, ruas ni huriata sektor opat dohot oroanna Naomi Ladueja Boru Siombing SS, Boru ni amata EY Siombing, tubuh ni inata pendeta Ratna Siahan STH, ruas ni jemaat GMI Manna Baligi Resort Baligi. Pasu-pasu Parbagason dipatupa di hari Rabu tanggal 14 Oktober 2020 di Gereja GMI Kasih Karunia Hang Tua Medan. Padua honang manjalo pasu-pasu Parbagason Arianto M, anak ni amata Maruli Manurung, tubuh ni inata Delpi T Buru Butar-Butar, ruas ni huriata sian sektor Tolubi, dohot oroanna Penti Dewita Buru Barus, Buru ni amata Rincan Barus, tubuh ni inata Esther Dina Buru Tarigan, ruas ni jemaat Gereja Kristen Jawa di Bandung. Pasu-pasu Parbagason dipatupa di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2020 di Gereja Kristen Jawa di Bandung. G. Di Minggu Sadarion, 8 November 2020, bunga di altar napinarade ni keluarga Sintua Simanjuntak, inatai Buru Silaban, sian sektor Walu. Huria Pasaton Mauliate, saya ditambahi Tuhan Nima pasu-pasuna tu keluarga nasida. Tikting neng Marbagas, tikting paduahon, neng manjalo pasu-pasu Parbagason ma, Dr. Gigi Margaret Jewita Buru Sianipar, Buru ni amata Dr. Kardi Sianipar, tubuh ni inata Dr. Armita Roswita Buru Panjaitan MT, ruas ni huriata sian sektor onom, dohot Octavianus Mangatas Samosir ST, anak ni amata Dr. Raya Agustus Samusir SE Nahinan, tubuh ni inata Dr. Repina Buru Sitanggang, ruas ni jemaat AKBP Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar Medan. Pasu-pasu Parbagason dipatupa di hari Jumat tanggal 10 November 2020 di Gereja HKBP Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar Medan. Paduahon tikting parjulu neng manjalo pasu-pasu Parbagason ma, Unedo Parasi Sihotang, anak ni amata Holman Sihotang, tubuh ni inata Ida Surya Murni Buru Manik, ruas ni huriata sian sektor pitu, dohot orwana Sulastri Lesta Mega Buru Manalu, Buru ni amata J Manalu, tubuh ni inata Buru Sihombing, ruas ni jemaat HKBP Emplasmen Resort Judika Sawit Hulu. Pasu-pasu Parbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 21 November 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan dipatupa di hari Kamis tanggal 10 November 2020 pukul WIB Maringanan di konsistori. Sermon Parahaladu. Marhiteon pinabotohon matu sude Parahaladu asaro mahita marsermon di hari Selasa tanggal 10 November 2020 masuk pukul 10 WIB Maringanan di Bagas Gereja dohot mangulahon protokol kesehatan. Di ruas Namuru Namunding. Nah di hari Rabu tanggal 4 November 2020 nunga marujungolu sada ruas ni huriata ima inata Anna Buru Siagian tutup umur 80 sada tahun. Nahina baluon ni amata Sabar Maruli utasoid nahinan sian jalan Setia Budi Gang Berdikari nomor pitu Tanjung Sari sektor Tolubi.
tatanya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal honna jala toktong dipergugui Tuhata. J. Pelajar Sidi Angkatan 2020. Sehubungan dengan akan berakhirnya kelas pelajar Sidi Angkatan 2020, maka dengan ini disampaikan kepada seluruh pelajar Sidi dan orang tua agar dapat hadir untuk mengikuti ujian lisan yang didampingi oleh orang tua akan diadakan pada hari ini, Minggu tanggal 8 November 2020, dimulai pukul 14 WIB. Acara naik Sidi dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 29 November 2020 di ibadah pukul 10 WIB. Diminta kepada seluruh pelajar Sidi agar segera mengumpulkan fotokopi surat tardidi dan pas foto berwarna 3x4 2 lembar paling lambat hari Minggu tanggal 15 November 2020. K. Panitia Pesta Tahun Sending ulang tahun ke-36 dan Pesta Gotilon HKBP Tanjung Sari 2020. Di Minggu Sadarion 8 November 2020, Patu Pautama Pesta Gotilon 2020 di Huriat Tahun di Sude Permingguan Ima ibadah khusus Pasahaton Mauliate Nirohata Siala Dinggan Basa Nijau Debata Nata Jalo di Bagasan Nasa Tahun Bolonon Tapasahat Mahi di Bagasan Las Nirohata Marhite amplop naung di parade panitia Tuhita Siala Haradiota di Pasahat Huriata Mauliate Tuhata Mamasu-masu hita Dung Sipul Marminggu pukul 10 WIB di patupa acara ulang tahun Pasahaton Ulos dohot pasahat hadiah tuna juara hasil pertandingan. Setelah selesai warta diberikan waktu kepada panitia untuk memberikan penjelasan. L. Penyusunan program kerja Dewan. Siala naung jonok ujung ni taunon neng manumu tu tahun 2020 sada marhite tiktingon di Pangindo matu sude Dewan dohot seksi-seksi nadong di Huria tahun. Asa di pasahat merencana program kerja tahun 2020 sada tu ketua parar tahun ni Huriata selambatna hari Minggu tanggal 22 November 2020. M. Pelantikan panitia Natal bersama. Di Patupa Huria Tado pelantikan panitia Natal bersama di hari Minggu tanggal 15 November 2020 di ibadah pukul 7 WIB. Hombartusi tusude panitia asaradi marro mandohoti acara pelantikan ini. Parhepengon. Taidama di laporan keuangan akapelian bulanan perpuluhan dohot aka hamuliateon di akan naso masuk dope di tikting sadarion di hari Minggu naneng Roma di tiktikon. Mauliatema di sude ruas napasaton pedian bulanan dohot hamuliateon perpuluhan dohot partisipasi tu aka ulau ni huria lam ditambahi tuhat tama pasu-pasuna dihita saluhutna. Noengpe di pasatami matiki tu panitia pesta tahun sending ulang tahun dohot pesta gutilon. Shalom. Shalom. Mulai tema dihita damang dainang nang salutna ruas ni huriata na ni haulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tamado hita madomoliate tuhata disiala dengan nibasana holong na tuhita dilehot tuhita marahi pason apala ditikyon dinabui hita marpungu di bagas joro ni tuhata nala mamuji pasangapon guarna nangpe di kondisi sonari COVID-19 yang melanda dunia juga termasuk gereja kita, tapi kita bersyukur dilihat Tuhan dope pasu-pasu nang dihita saluna. Nah yang kami hormati Amang Padita Resort sebagai uluan ni Huriata. Nah dihormati kami Amang dohot dainang full timer HKBP Tanjung Sari. Nah kuparsangapi kami damang dainang parhalado HKBP Tanjung Sari. Nah kuparsangapi kami damang dainang ruas ni HKBP Tanjung Sari. Nah kuparsangapi kami haha anggi nang ibotonami na poso bulung HKBP Tanjung Sari suang songoni nang
Yanakon nami remaja do sekolah minggu HKBP Tanjung Sari. Hami sian pesta gotilon pasahaton selamat merpesta gotilon mahita damang dainang di sadarion di siala tahalason ma aka holong dot basa-basa ni tuhata marhite pesta gotilon ima natrayahon di bagasan sadarion. Jadi kami damang dainang panitia pesta gotilon, pesta sending, dot ulang tahun HKBP Tanjung Sari juga banyak kekurangan amang inang. Lebih kurang di bulan tolu dilantik mahami sebagai panitia, tapi karena pandemi COVID-19 melanda dunia sehingga tuma segodang doa ke program nasubui di dalam kami termasuk ma songon program sending yang sebagai program utama di tahunon. Jadi adong do piga-piga naung di dalam kami songon kunjungan bersending melakukan ibadah bersama tubagas ni aka dongata sahuria naung sakit menahun jala puji Tuhan boido di pasatami lebih kurang 18 keluarga jala adong do di kami songon perlombaan mewakili mas sian generasi penerus gereja kita ima sekolah minggu jala puji Tuhan adong do non terpilih sebagai juara 1, 2, 3 ala dang adong remaja na mendaftar. Jadi di kami ma gabe horong sekolah minggu kelas kecil dohot horong sekolah minggu kelas besar. Jadi mari hite-hiteon damang dainang mulai ti godang di saluhutna aka pasu-pasu naung pinasaha muna tu debata mari hite-hite huriana ima marhite amplop naung dibagi aka situa yang sangat bekerja keras yang menyentuh seluruh jemaat anggia mai gabi pasu-pasu di hita ditabai Tuhan aka silas niroha dijaga hita sian aka sahid sian pematang tabe sauti panorangio sia kami amang di acara nomor 10 non tiki acara khusus pesta gotilon di acara saplunum di siduan non perhalado dohot ruas mewakili pasahaton siluai naung di Papungu di sektor tabe molotung adong dope di hita damang dainang naso pasahaton dope marite-ite situa sektor boima mangihut perhaladuan non sian pintu utama gereja berurutan menon mulai sian sektor pergudungan satu sektor walu pasahaton tujolo degaman no kita mangihuton aka situa sektor tabe. Jadi salinaya manginang mulai tema nang di panitia pe yang sudah bekerja keras selama ini untuk mengadakan acara pesta gotilon di Sadarion. Saya di pasu-pasu Tuhan ma hita salu na songon ima sotik ya sian hami songon panitia tahun sending pesta gotilon dohot ulang tahun HKBP Tanjung Sari na patulupulu onopon mulai tema dihita mulai tema nang dituhata Tuhan ma nama masuk-masuk hita. Shalom. Patikyanon pinasahma tu nama buan tangiang pangudianon. Bertangiang mahita mersangap mermulia mahawali Tuhan de bata amanami nahung sobahami holan marhiti anakmu Yesus Kristus si hokop jala si palua hami alani saluhutna pangaramotyomu dohot padonganyomu marhiti asin iroham nang dinggan di basam di bagasan ngulu nami ali Tuhan de bata amanami nang hutangi hok kami do suara ni titing ni huriamon gudang akan amasa dohot nanaing si pamasau di tonga-tonga ni huriam atong ajari mahuriamon laho patupahuni hobar tulomo ni roham mau lihat ma di basa-basam dohot di pasu-pasum di piga-piga keluarga di ruas ni huriam
naung di basa-basa hoko paryana kono di nasida. Atong Tuhan pargugui parbisuhi manatoras asa margugu jala marbisuk nasida marmudu-mudu pagodang-godakon aka danak naung pinasahat mutu nasidabi asa mardalan mangihutton lomoni roham. Suang songonima di anak dohot boru ni huriam naung majalo pasu-pasu pardonga saripeon dohot nanaeng majalo pasu-pasu pardonga saripeon dobe di bagasan mingguon tu bagasa tangamu mahu pasahat hami nasida saut matutu nasida majalo pasu-pasu pardonga saripeon nasia ko marhiti-hiti naposom jalagabi keluarga siti Roma nasida namar si hohot marhapor siam tu anakmu Yesus Kristus song teladan di tonga-tonga ni aka parrumah tanggau. Suang songonima ali Tuhan de bata amanami di ruas natabba tu tonga-tonga ni huriamon. Ajari pargugui manasida asa parsidohot ruas natabba manupahi di aka parsauran dohot ulau di tonga-tonga ni huriamon song tadani hapor siaun nasida tuho. Suang soni maruas ni huriam sian sektor tolubi naung jumulu ni alam inanami inang borusia gian. Mangapuli mahu disaluhut keluarga na tinadiko ni inanami ala takas huboto hami hodo pangapuli na sumurung. Ali Tuhan de bata amanami marpanatap doho sia dolok harajau midi ulau nami sadarion. Ima nahupatupa hami pesta puncak tahun sending, pesta gotilon, dohot ulang tahun na patulupluan tautod di huriamon. Namarlas ni roha dohami di ragam ni pasu-pasum, naung hudai jala huputik kami di tonga-tonga ni huriamon. Alani Tuhan, pasu-pasuma pardalanan ni huriamon, asa hobar tulomo ni roham, marsangap marmuliaho disaluhut akka ulaon na pinatupa ni huriam. Atong maulihatin ni rohanami nang di amanami inanami panitia naung mamileho guguna dohot tikina patu pahon dohot patuluson ulaw sadarion manupahi mahodi nasida suang song ninang akar ruas ni huriam nasian ias dohot bulus ni rohana sida mangalehon partisipasi marhiti akalas ni rohana sida tutonga-tonga ni huriamon manupahi ulaw nami marlopit gadama pasu-pasum pasahatom tu pahiom saluhut na akaruas ni huriam. Ale Tuhan de bata amanami, naing sikko malas ni roha nami, naing sikko pamuzion nami diho ala saluhut asini roham, marhite hatam na naing sitangi honon nami. Ajari hami saluhut na manangihon hatam doho denggan asa laos dihorhonima denggan nang pangulahonon nami di hatam di ngulu si ganubare. Pasu-pasu na posom, patarias son hatam tuhami lehod di nasida habisuhon. Manguras mahodi dosa dohot pangalasyon nami, mga saho Kristus Jesus, martangya kami tuho, saut ma lomoni roham. Amen. Mari dimahita, laos disomata papungu piliata, tuwado pani di bata. Jehovah, nasuti uli,
ameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Barita nauli sian hatan itu hatta di mingguta sadarion ima minggu pa 22 hon dung Trinitatis laos ubuk di bagasan sadarion ima pesta tahun sending pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriata pa 30 onopon. Hatan itu hatta sian sada Timoteus bidu 2 ayat sada sah rodi ayat pitu ujahama dihita saluhutna tangiang humokop saluhut jolma ope odo sipaingotu naing ma ulahonoton parjolo situtu pangidoan partangyangon parpangodianon dohot hamoliateon humokop saluhut hala humokop akaraja dohot saluhut parhuaso asamar sonang jala so haribu-ribu kita mar pangalaho di bagasan sadok hadaulaton dohot ha hormaton nading gadui jala halomuan ni rohani debata si palua hita ai di bangido rohana do naing saluhut jolma malua jala sahat manadda hasitongani ai sada do debata jala sada do nang pangulu ni debata doho jolma ima jolma Kristus Yesusi dileho do dirina bahin tubus humokop saluhut ima si ha tidak konoton ditikki ha denggananna tusido au dipabakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari di halak si pelebegu di bagasan haprosiaun doho hasitongan tutudo hataki dang margabus ahu uriani tu hatta na hinaholongan ni tu hatta Yesus Kristus di bahedo minggutta sadarion tu sada topik parsidohoton ni hala Kristen di politik ai boido hala Kristen deis tu politik omma jut suku-sukun tu rohat taganuk alani i hobar tu hadirion ni hita hala Kristen ikon gabe sira di tanoon iku gabe sira di tanoon ima manirai perdalanan ni bangsota doho negarata ima nataholongi Republik Indonesia ikon siraatta do perdalanan ni negarata asa merdalan hopar tulomo ni rohani debata molutaida sian hata politik marharoroad doi sian hata polis lapatan na benteng kota negara bentuk negara tertentu demokrasi adong do nang hata pardomuan ni hata politikon tu hata politeia nomor lapatan penduduk warga negara hak kewarganegaraan alani i domu tu hata politik songon warga negara hita
iko parsidoho dohita laho patureturehon perdelenan ni negara taon atong dia do parsidoho totta dia do parsidoho totta jala iman waing na pinasaha ni Apostol Paulus di turpuhon parsidoho totta ima manangyakon pamaretta dohot negara taon ido parsidoho totta molotaida di ayat sadao disuruh dohita manangyakon akka natorop manangyakon akka parhuaso asa marsonang-sonang disuruh do manangyakon akka panggonggomi dan disuruh hita lau marsobba tu pamaretta alai disuruh hita ima asa takas hita ima manangyakon nasida asa ture diula-ulaonna doh denggan dan songon Raja Nebukadnesar moloteida nakki di sijahau di epistel taringo tu si Sadrak si Mesak si Abednego bahwa disuruh nasida lau marsobba tu raja alai dang mangoloi si Daniel Sadrak Mesak doh Abednego alai marsi hoho si tutudo nasida tu debata ala parsi hoho ton nasida tu debata nangpe mangalo nasida tu pamaretta naso marsahalai ima Raja Nebukadnesar malua do nasida sian parmaraan alani i tuaka raja tuaka panggonggomi na marsahala ikon uduk do hita jala ikon tatang yakod do nasida amo kadongan nahina holongan ni tu hatta sian najolo nunga godang aka usaha mabahin parukilon dia kana persea di Tuhani mangorai marsoba tu Yesus Kristus isarana ditutung do gereja diorai do marpungu diorai do beribadah diorai do martangiang di bangsa taun bahkan saha rodi opas nuaingon masa do penuaingi alani ima asa dina mangadubi parukilon bolonon nangpe di bagasan si taonon parukilo dang di loas beribadah dang di loas jongjong gereja naing takas dibuan tabuan nasida di bagasan tangiang asa biar mida Jehovah akka panggonggomi akka pangarajai akka namanguluhon bangsoon sian tingka pargijang saha rodi tingka partoru alani i omma tugas doho tanggung jawab tak unang lupa hita ditugas doho ditanggung jawab tak maradopon bangsoon alani ima ikon patarida honotta do hadiriotta hajongjongatta songon halak Kristen halak na persea ima manotong martangia amo kadongan na hinaholongan ni tuhatta sada ulaon namacai riko situtu di ulaon ni hita songon halak na persea ima martangiang iko martangiang do hita di sudia ka ulaon ido baen hadidok sato ngani ulaon ima tangiang lapatan na disi dang marlapatan akka na mangula-ulaon anggo so martangiang dang marlapatan tangiang anggo so diula jadi ikon songon ni si Martin Luther do orait labor martangiang huhu mangula sato ngani ulaon ni tangiang
Wasa idok satongan ni ulau ni tangiang, ala dang boy ulau ni anggo sorong tangiang. Jala dang boy tangiangi anggo sa diulahon. Ikon sadala do namar tangiang dohot na mangulahon. Amo kadongan na hinaholongan ni Tuhatta. Molo taida ayat sadaon adong opat situhu ni tangiangon. Na parjolo di dok si paingotu ninna Apostol Paulus tu si Timoteus naing maulahonotton parjolo pangidoan. Asa molo marpangidoa kita tu debata naing matakas hita marpangidoan tu debata. Ima dohot alamat na jelas, alamat na takas, alamat ni tangyang ta ima, tujuan ni tangyang ta ima debata di bagasan Yesus Kristus. Ido tujuan ni pangiduat taino. Napaduahon ima partangyangon ima lapatanna daksai hola seheli. Ido banna molido partangyangan daksai hola seheli. Alai nunga takas dihanguluhon partangyangoni. Alani i partangyangoni dilapati doi makatai tu debata. Makatai do debata. Molo hita makatai nuaing dohot dongatta manang dohot natorasta detung sai hola seheli. Asing do hata manugut, asing do si hata honot ta arian, asing do si hata honot ta borngin. Jadi partangyangot taipe songonido ikut terus do manotong partangyangot ta pakkatayota tu debata. Asa songon namanganidui ngulu pardegingon. Ai hita pe dakkaru pani hita sol-soli wasa hola namangan ulau. Kan ulan namangan dulu ta pola tulu heli sederi misalnya akan tulu heli marupani. Ale arong duno pateli kan tak pola sipa buat tanyani. Arong duno tulu heli pateli 5 heli hola namangan hol dibering dahan mangan. Arong do songoni. Alai datu kiata sol-soli hola namangan kita. Genu parion. Hola na mga lang dehen dakay songonido ng tangyanginon asa magodak kita asa lang tuguha porsyota ikom martangiang ikom mangan mangaton si panganon ima si panganon partodiota marhite-hite tangiang dohot hatani debata patuluhon situhun ni tangiang ima parpangodianon molo tangiang pangodianon ima tangiang dada holan manangyaku dirina alai manangyaku saluhutna jolma saluhutna portibion ido tangiang pangodian asa molo hola dirina di tangyakon dan tangiang pangodianon guarnio alai tangiang pangodianon ima tangiang humokop saluhuna songon tangiang ni Jesus doho pabahenan ni Jesus ibana mate humokop portibion dak humokop dirina alani ikon molo martangiang pangodiano kita ikot takasma tahanguluhoni manangyakon saluhuna napaupaton ima hamolateon ima songon tadda lasni rohatta ala dengga basa nata jalo sia Tuhanino alani marhite-hite tangyang ta sobahon tu debata hamolateon ni rohatta songon pesta gotilon sedarion ala tarajumi do perjalanan ning ulutau dada alani gogota dada alani hamalota
alai tung ala dengga basa ni debatado di ngolutta na sa tau bolonon ala ni roh huriatta dipilih masa ada minggu pesta gotilo. Maka mulai tehon sudah dengga basa ni debata na tajalo di bagasan ngoluton ala ni di bagasan tikom mahita martangiang tangiang hamulai tehon tu debata ido banda dia geddatai dia gedda HKBP di liturgi HKBP adong disi tangiang khusus tangiang pangodianon tiki pesta gotilo ima maka mulai tehon dengga basa ni debata alani i molo songonido hataridaan ni tangiang situhu manang lapatan ni tangiang i ima tadda parsaurata narosu maradoppo debata songon anak nahita patu dohita marsaur makatai doho ibana unang manian di bagasa tangyang ta sai songon na marjamita mahita kana dong nusung ni halak martangyang marjamita ibana di tangyang nai di do tar surat di son inna jadi martangyang ibana marjamita naing mati kositanian martangyang unang marjamita hita di tangyangi di patorang torang saya heran si bodo tuhani sudah hataino alai di patorang ibana muse di tangyang no jala unang nian hita mamaksa tuhani di tangyang ta sipata olodo isini tangyangi saya tapaksa tuhani ikon elek mahita songon tangyang ni Yesus di Getsemane molo tungboy nian pasiding ma Panginumanon alay hunang marohakku rohamma marpangiduan alay hunang rohakku rohamma ido ikotakas di tangyangino alani i tangyang ikon takasma saluhu nai gabe hanguluatta molo tangiang pangodiano nakinung atakas didok ima maradopon halak saluhuna jala songoni maradopon akka parhuaso pamareta panggonggomi ay pamareta ima partogi manang pemimpin di negara taon rikodo tangyakonot nasida ay nasida do na mangaturhon perdalanan ni bangsa taon asa di hatiha mangaturhon nasida dang pilit pangaturhonon nai gabe masa akana so hinalomohon ni debata alai marhite akka pamareta na tatangyakon gabe adong ma akka kebijakan na mabuan hadameon dohot sonang niroha supaya semuanya mendatangkan kedamaian dan kesejahteraan di masyarakat. Asa unang nian gabe marlomo-lomo akka pamaretai holan mangahu tudirina manang alan korupsi may do akalan na asing ala tahapursyai do debatado na marhuaso di sude di Matius 20 ayat 10 nung ngadileu tuau huaso di Banua Gijang doho di tanoon ala nung di ibana huaso di Banua Gijang doho di tanoon ala ni ima mangido mangilehele kita tutuhaninon asa unang diloas akka panggonggomi akka pamareta mabain akka ulonna hobartu lomo-lomona sabing tangiang ima hataridaan ni holong tadui maradopon akka dongata alani i di sosohod dohita molo tatangyakon halak totu hataridaan na ikon holong rohat tadi nasida
Jadi dada hola manangnya kok kita alai ikut doho do nang mangula hossa di bagasan nguluta si ganupari asa marhite siani gabe parholong hita songon akka hataridaan hajongjongan ni si partangiang taingok margogo situturo tangyang ni partigor margogo situturo tangyang ni partigor lapatanna adong do waso di leo tuhani tuakka nasai burju martangiang di bagasan nguluna alani i unang salpu ari-ari unang salpu partikian so martangia kita molo diugamo dongata silom molo law mati kadidok doi ngucap kau inna kan lapatanna pasaha dirim tutuhani ima martangiang ngucap kau makatai ho pasaha dirim tutuhani hita pe ikon unang lupa hita manang lau sudah pe hosatta ikut sai taingo do martangiang pasahatton ngulutta tutuhani asa unang lomo ni rohatta alai lomo ni rohani tuhani ma nasau di bagasan ngulutta molo tapa hobbar penuaing ulotta minggu sadariot tu pesta gotilon totu saluhu nai ala tarajumi tapakilalahon babua macai balgado macai gudangdo akka pasu-pasu nata jalo sia Tuhani dakka bilang kita ka pasu-pasu sia Tuhani alani i tamado lehonotta namuli na duminggan hamole ati otta tu Tuhaninon asa marhite pilihan nata pasahati asa marhite hamole ati nata pasahati boy lam denggan huriana pasangapon Tuhani na mga lehon pasu itu hita atong taleom manamuli na duminggan lumobi naung 30 tahun huria taon mardalan do denggan lam mangirpang lam gudang akka pelayanan na lobi duminggan lumobi molo sidungan non haduan ima gedung sekolah mingguon lam ulima lam denggam akka panugunugu tu akka dadana songon generasi penerus alani dia kapelian nang tapasahat tu huria tu pembangunan napasahat tu tuhat taido hita disi debatama na marsangap tarpasu-pasu ma nang hita saluhukna amin martangyang mahita ali tu had debata amanami mauliate institutu madiho alani las di rohanami diobas minggu sadarion ditugu ho hami diarahoko hami asa tunghu hari kotok kami ngulu na martangiang manangyakon saluhut portibion tarlumubi manangyakon pamaretta nami sian pargicang satu partoru asa pasu ommu nasida asa boy diula nasida kaulauni hobbar tu lomo ni roham molo tu ngadong aka kebijakan nya kapamaretta nagabe mangabati hamya kana porsea lau mamuji dohot pasangapoko homa Tuhan manuddatisa asa ajari manasida marhite toddi parbadia tugu nasida tu dalan lomo ni roham asa boy hami di bagasan itu bagas coromon nang akadongan nami nasoro tu bagas coroon namar minggu di bagas nasida be sian uduk doho serep ni rohanami pasahaton nami maha mauliation nami tuho marhite pelean marhite nang akasilua di pesta gotilonon asa saluhu nai gabe tau hamuliaon hasangapon di guarmu mai jalapos dorohanami saina martaba pasu-pasum lehonom mutuhami asa gabe pasu-pasu hami maradopon saluhut portibion las nang rohanami di tahun 2020on
nung ngatulu 26 tahun huriam HKBP Tanjung Sarion pos dorohanami sai totong lehonommu sadani roha doho dame ni rahu ni holong ni roham saluhut parhaladu nang ruas ni huriam jala sada roha lau mangalakka tujolo patupahun akan muli na duminggan pahebakko nakapakobasion di tonga-tonga ni huriamon. Homa Tuhan namar sangap, homa namar mulia disadok pakobasion ni huriam. Atong saha di homa ngulunami, tangi memahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marid demahita laus tapasah ma pilihan 2 tu pusat anggo pilihan amplop doh silua ni pesta gotilon anop peta pasahat. Marid demahita. silua di pesta gotilonon sian ruas ni huriatta somahita ka paddita utana opat somahita dungi di jolo omma panitia diurupi inang diakones mado inang wilpro ya isi mau tape huti ma acara tak anno di haroroni ruasta parjulu ma sektor pargudungan
Las uduk ma sada A, sada B, 2A, 2B, doh 1 sektor walu. Ya tur homan non nga di pitusan akadong atta parheledo mga turhon. Jadi langsung do tiki marid di son kubuat adok kubuat Tuhan langsung Roma pangiduan unang mulak joita kamanginang laos di sonan non dungsai tapasak sude baru peta tutup parminggota majalo pasu-pasu siat tuhatai ta pehuti hukma amur ruas ni huria na hina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus nuaeng sahak mahita tu acara pesta gotilon ni huriata lahu makalasod dohot makka mauliatehon dengga bangsa ni Jahuba atong di bagasar roha madok mauliate tu di bata ta puji maibana maredde mahita mangula hita jolma. Sahuria nungata jalo dengga bangsa dohot asini roha sia Jahuba tau kuhot do saluhukna si lehon na denggan nasa uli bangsa na mauliutus imana ro sia gijang dileho do dihita parbue ni tano parbue ni suasuanan dohot parbue ni akka ulota songon akka parkarejo hita di ragam ni akka ulau na pinasahak ni Tuhani saluhuk na inunga tajalo siya Jahuba atong data mama hita madok mauliate tu di bata Mauliate madiho Tuhan nau mangalehon parbue ni akka ulau nami didok hata ni di bata iko buatom mumasian patu monaan ni sadok parbue ni tanoi na dapat hosiat tanomi naung nilehon ni Jahuba di batam tuho jala pamasuhom modu itu bagasan apang jala buano modu itu inganan si piliton ni Jahuba de batam bahen inganan di guarna ikko burjudo lehonommu parpuluan sian nasa gogo ni tano boni sina burhommi sian saluhuk na tubu di tanomi ganup taon aidada asal dipatok on tuaka hahurangan yakka nabadiai na sumurung doi huhut ala ni hamoliateon ni natorop tu debata Mauliate ma diho Tuhan nau mangalehon parbue ni akka ulau nami upasahat hami mai bahen pilihan na khusus di jolong atong taruhon hamuma sitong parsapuluani tu bagas parpeopan asa adong bohal di bagasan jabukku jala ujuni hamuau taringot tusi ninna Jahuba sebaut manang so ukapokku di hamu wakka diluan ni langit jala mangusehon tu hamu gabe maradu marlobi-lobi maredde mahita laos Roma na pataruhon peliado silua Tuhan,
saluhukna ati tu ngarung dope pilihan amplop na so tapasahat saunari mata pasahat tede homma sa ayakna dison adong hubat Tuhan ayaw piso pasahat dope mari de kita sayak nai dison adong hubat Tuhan isi dope na so mangalew kita tapatur ro matujulu jongjong mahita saluhukna tadok ma mauliate tu jahuba ay pardingga banso de ibana rodi saliling nileleng nado asini rohana tu hita nung atapasaha siluatta tu hurianai songon parbueni akkana taula atong tangion hamu mahata ni debata nama dok alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asi-asi tu hamu asa sadok tuk situtu di hamu jala marlobi-lobi hamu laho patupahon saluhut ulaun nadinggan atong taharinggas somma makubasi huriana di bagasad dame sada ni roha dohot holong ni roha marid di mahita ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot na saulibasa na mauli utus upasahat tami mansian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti hiti todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanami pardengga basa na sumurung. Narodo hami tu jolo mabuan puji-pujian dohot olop-olop. Mauliate rohanami ala di pasu-pasu ho na huula hami. Gabi jupang hami parbue sian haumai. Dohot sian ragam nyakau laon na pinasahak mo tu hami. Marlas ni roha hami nuaing. Mangalehon si lehon-lehon nami na dingga tuho. Nalaho pasangapokodo hami, ala ni pangaramotim di hami, dohot diakka ulaon nahu ula hami, jala malua hami di baiko, sian ragam ni parmaraan. Nahurang tamado hami nian majalo asini roham na gudangi, ala jot-jot hulau si hami paretam, saise sama dosa nami, jala unang jujur pabahenan nami. Sa ito gumahami marhite-hite si lehon-lehon mi. Asalam hupauba hami roha naso hasea. Jala hui hutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay maroha nami marhite-hite todim. Asa hutadahami godang ni si lehon-lehon mo tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate. Say urupi maakka na pugos, dohot na dangol, unang loas mate at turaparon manangise na magkabiyariho. Say tata manahaleonan, jalasuru pangurupi tunasida. Say apoy maakka na mora, na duma, asa dilehon tuwakka na hurangan. Say pasu-pasu mahatam tu rohanami, ay ido hanguluan ni toddi nami. Say paingot hami di ujung nilakka nami. Asa unang holan hanguluan di tanoon hulului hami. Alay tugu-tugu mahami. Asa hupareak hami hanguluan dohot arta naso olo suda silehonom mutu hami. Say pasu-pasu namang gonggomi hami dohot panguhum rodiak keraja. Asa tigor uhum nasida, jala asa diuluhon nasida parri penai tuaka ulau nadenggan. Say paringgas hami mula-ulaon ay patik muhyadui. Asalam moru bilangan yakka na jukat, jala lam tutorop na para siroha na pasangapokko. Say buwam mahami sian rura hasu sa anon tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin adi banua gijang say pinarbedia maguarmu. Say Roma harajaummu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulu siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Sai di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorkon madamena tutodim. Shalom. Selamat hari Minggu Madi Tasalukna. Pinasa matu panitia. Jadi unang jo mula kita manginang alana adong donon makan bersama hita mangalapek bersama maksudna. Jadi alau naung tapataru tujolo nakini aka siluat tabe asa Roma tujolo situa sektor mulai sian pergudungan satu sektor walu asa boima perhitungan tu dohot panitia di konsistori. Selanjutnya acara ulang tahun Mahita Sonari. Diudah kami damang dainang sektor mulai sian sektor pergudungan satu sektor walu asa serah terima ma silua amplop tu panitia di konsistori. Mangarade ma kue ulang tahun ke-36 HKBP Tanjung Sari nani uluhan ni Inang Bibelfro. Inang Bibelfro. Tes akan mewakili situa sektor asa dibuat tadok dibuat tadok dibuat tu perhubasan dia itong ma di perhubasan doho panitia sadia godang silua amplop Inang Bibelfro. Meja ulang tahun, meja kue ulang tahun, asa dipersiap panitia.
Selamat hari Minggu, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, secara khusus jemaat HKBP Tanjung Sari. Saat ini kita merayakan yaitu Pesta Puncak Tahun Sending dan sekaligus perayaan Pesta Butilon di gereja kita. Saat ini kita telah bersama dengan yaitu Bapak Pendeta yang kita kasihi, yaitu Bapak Pendeta Dr. JR Hutauruk. Beliau adalah mantan pimpinan HKBP Eporus HKBP di masa pelayanan mereka, beliau ya, yaitu di tahun 1998 sampai dengan 2004. Di samping itu, Bapak Dr. JR Hutauruk ini, beliau adalah dosen, pernah menjadi seorang dosen dalam bidang sejarah gereja, dan beliau juga jemaat HKBP Tanjung Sari ini. Selamat hari Minggu, Opung. Ya, selamat hari Minggu. Sehat Opung saat ini? Sehat. Iya, Opung, saat ini gereja kita HKBP Tanjung Sari merayakan yaitu Pesta Puncak Tahun Sending, yang dimaknai bahwa kabar Injil itu sangat penting di tengah-tengah gereja kita. Dan ada beberapa hal yang ingin disampaikan oleh Opung. Ada beberapa pertanyaan yang akan kami sampaikan kepada Opung yang berhubungan dengan seputar daripada sending itu. Pertanyaan ini memang menarik karena kita diajak menoleh jauh ke belakang pada saat Tanah Batak, yaitu Tapanuli Selatan, Tapanuli Tengah, Tapanuli Utara, sampai ke Dairi, seolah-olah daerah yang tertutup. Belum ada orang asing, orang kulit putih yang menjamah daerah itu, kecuali ada beberapa percobaan yang berhubungan dengan pekabaran Injil. Misalnya ada dua pendeta dari Inggris, Burton dan Ward, yang berangkat dari Padang 1824 dan tiba dengan selamat jalan kaki dari Sibolga sampai ke Tarutung, Silindung 1824. Nah, begitu awalnya, dan kemudian datanglah pekabaran Injil yang resmi yang didukung oleh mari inganan nabe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga.
Pandita Resort Pasahaton tu ketua Seding. Ya, jadi akka parhala dini huria per sektor Roma tuson lahu membagi kue tu ruas di huriata. Iya, tepuk tangan. Iya, Pandita Resort Pasahaton kue tu ketua ade. Iya. Tu full timer nanti, tu sudah full timer don. Dan lebih tu inang Pandita Rudin Abong Manalu. Tu Amang Pandita Resort maju, Amang Pandita Resort. Ya, tu kami mak baru tu Amang Pandita Warnek si Burian. Tu inang Diakones Boru Sinaga. Tu inang Bibel Pro Neti Boru Silaban. Tu inang Bibel Pro. Inang Bibel Ipudi. Ya. Ya, tu parhalado mewakili ma ketua pinasaha tu amang situa TR Pangaribuan. Ketua STM parhalado. Sektor Pergunungan, Roma sektor Pergunungan. Jadi di Parhalado Roma sia sektor pergunungan. Parjolo situa sektor pergunungan. Ipasa Maturuas. Sektor Sada A. Sada A. Sektor Sada A. Boy mai pasahat Turuas sate. Situa sektor Sada A. Sada B. Sada B. Ya, nggak datang Amang Kuta Barat. 2A. Peter Romaita, Peter Roita. Peter Roita. 2A. 2A ngai dia. Oh, ngai sani nangan. 2B. 2B. Sektor 2B Parhalado. 2B. Situan ini 2B. 2B mungkin alamang etong Amak Tobing. Telu A isun. Tolu A. Tolu B inang bersama kali. 2B nak kinamang mewakili ruas Mabulus. Oh, Parhalado. Ruas di 2B. Ruas 2B. Ruas ya 2B. Rohamut sodua ruas di 2B. Mulu boy sa halima jauh nian. Konsumsi asa lapet asa ipada panitia. Neo 2B. 2B. Iya, ipasa 2B. Tulu A isun. Tolu A. Tolu B. Mau lihat eh. Inang bersama kali. Nona hita amang si Jutak. Oh. 4A. 4A. 4A melodang-odong Parhalado ruas. Ruas ni sektor 4A. 4B. Araw inang guru regar. 4B. 4B nga. 4B. 4B. 4B melodang Parhalado ruas. Nama wakili. 4B. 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 Ya silakan Inang. Rohamson, Roham. 4C. 4D. 4E. 4B. Ya. 4C. 4C minang buru nenggolan. Ngabe? Oh inang buru anak ya. Oh, Ursula Nababan. 4D. D. 4 Dengki. Daud. Duduk. 4 Daud.
Duduk. Pak D, iya. Jangan dong perhalado ruas, Mak. Opat Perhalado mengentok. entok. Pak E. Neon. Sektor 5. Sektor 5. Sektor 5 unga. Sektor 5. Ya, Inang Guru Husim. Mangarade. Sektor onom. Sektor Onom. Sektor onom. Sektor Onom. Ya, ngaro inangan. Sektor pitu. Sektor Pitu. Nga isi nang bursa wasir raus kamera nang. Sektor walu. Perpudi. Sektor Walu. Kaisan inang. Ya, Inang Guru Limbong. Limbong. Tak pola saumatop anon mai. Olo asal majo. Alana lelang gopion nih. Imajo. Olo. Boy man non ibagi-bagi. Ngabe amang. Ngabe. Ngaboy ra diangkat. Roma jo tujolo panitia lelang. Napa sobulung? Akasitio lelang. Alana COVID 10 siaon ikon hatok posidung. Pukul paling lama jam saya dan kau sidung gon. Ise do napa sobulung mandi lelangon. Ise macatat. Ini yang pegang lelang ke sini. Ke depan. Nah, jangan di situ. Ayo ke sini. Yang megang lelang 2 orang, yang mencatat selebihnya. Jadi songono damang dok dainang. Asa tumibu 10 ulo tahun, songono mak. Silua na sia sektori, hita matong membuat sia sektori, alai boy manon atur hamuna. Ise na mga lelang siyan sektori, maing na sektor, maing na ruas. Argana sarupa, sude 500.000 rupiah. Sude. Jadi dak pulau tawar menawar. 500.000 rupiah. Neon, sektor pergodungan diangkat. Dua-dua. Semua, dua-dua. Lihat di situ sektor 1A, buka plastik. Sektor pergodungan. Neon, lelang tuh sektor pergodungan. Situan di pergodungan ini dia. Oh, langsung tuh ketua. 500.000 rupiah. Kesana aja lah. Buka plastiknya biar bisa dibaca. Inang Ya semua diangkat. Sektor berapa itu? Ya semua jangan dipisah. Jadi damang dok dainang napinader nakiningan sia sektor sadaa nunga langsung diborong par opat C. Ima halak panser situmeang 500.000 rupiah kontan. Apa itu? Cepat-cepatlah. Yang 1B, sektor sada B, neon. Kasih semua ini. Ya, 2 nih. Ya. Sada B, 500.000 rupiah. Catat ya. Semua 500.000 per sektor. Ya. Sabar maju hamu sektor sadaida. Sektor 2 ikan mas. 2A. Lihat. Ikan mas. Ini. Sektor 2A. Tuan dia. Situa 2A. Ini lagi. Ya.
Sektor 2A. 2A. Mana 2A? Ya, ini. Sektor 2B. Ya. Semua diangkat. Ido. Sektor berapa itu, Nang? Nang. Sektor 2B 500. Dicatat ya, catat. Sektor 3A Saksang. Iya. Itu 3B, jangan asal diangkati. Iya. 3A. Iya, Nyon, sektor Tolua. Dia situan itu Tolua. Abang Ampera Simbolon. Ketua tim audit. Ampera Simbolon. Ada dong ruas di sektor Tolua di zona mang. Neon. Ya. 500. Sektor 3B. 22. 500. Saya berjuang ini. Tolu B. Ya, ini. 3B. Terus 4A. Sudah dikasih uang 500.000 rupiah. 4B. Lihat 4B di sini. D, B. Ini B. 4B. Panggang. Ya. Pasti ada. Ini dulu. Ini. Sektor 8. Sektor Walu. Ada orang besok sektor Walu. Oh ini anda. Ayo sampaikan. Lihat kamu 500 sudah. Olo. Ido. Stok kejenang bibel wabenon terbatas siang. Ini satu lagi. Halo. Neon Muse. Sektor opat E. No. Opat E. Ya, antar. Semua 500. Mulak tu sektori dibayar 500. Ya, 500 juga. Neon. Sektor pitu. Ina. Kayaknya ada ngarung itu kamu dah. Lakuin dari mau naik. Naik borong. Dua. Sektor pitu. Yang baju hijau. Iya, sektor 7. Opat C. Iya. Sektor 8 bisa enggak? Bisa dibagi separuh untuk sektor 1A 250.000. Diamu Sob. Diamu. Enggak lah. Neon. Inang boru kultum. Lihat kamu. Inang. Inang boru kultum jalo homojo. Iya.
Nggak B. 4B. Unang jo nang baru nenggulan. Opak B, nion. Nggak dia na posoy. Ini. Ada orang isor ruas ni opak B? 4B. Ya. 500.000 rupiah. Opat D. Opat D. Amang si Majuntak, sektor opat D. Halo, opat D. Nion, buat tamu Nion. Ya diantar. Ya 500.000 amang ya. Ini sektor 5. Sektor 5. Oh, sektor 6. Sektor 5. Sektor 5. Sektor 5. Dia situan sektor 5 on. Situa sektor 5 mana ya? Sali 2 kali situa. Sektor 6. Sektor 6. Halo, sektor 6. Dan ada orang ruas di sektor 6 ison? Sektor 6. Sektor 5 dan ada ruas di sektor 5 di son. Sektor 5 situa ada ngadong ison.
Jadi pinasa mamuse acara na mangihut. Molo lelang ngasidum dia mang. Wala te mak. Mulai tema. Acara selanjutnya penerima ulos. Acara selanjutnya mengulosi naparjolo sian sektor Pargodungan. Jadi 55 maro tujolo napar dia muna kamana nami aladong do di patu pahuriata ima ulos. Jadi ujau hami maka goar narade diulosi manang na di sorpi pianon ale roba tujola manginang akan naroati akamangkenang molo na diulosi asau pasaktamen utamang padita resort do tuaka amatai nata padita fungsional. Ujau hami ma perjolos yang sektor Pargodungan amang situa en Haritonga amang situa KRP Simajuntak amang situa Rumah Singap Romana sida tujolo sian sektor Pargodungan dohot inang nyonya Aritonang boru purba sadabe amang Rumah Singap amang KRP Simajuntak amang situa NH Ritonga dohot nyonya Ritonang boru purba sadabe. Roma sida tujolo di son. Upang idohami tu situa sektor sadabe ala di sorpi do ulo soran non Roma mo na tujolo ti amang. Amang situa NH Ritonga, amang situa KRP Simajuntak, amang situa Rumah Singap do inang nyonya Aritonang boru purba. Sektor sadabe. Sadabe pinangin itu amang Rexon si lalahi. Rixon. Amang Rixon si lalahi 1B. Amang Rixon si lalahi situa yang roy nang di sorot dui. Oh. Nyonya Aritonang boru purba. Itu di sorpi itu. Natulog mo siya. Amang situa S Manik. Amang situa S Manik. Amang situa S Manik. Roma tujolo. Manang na di sorpi pi amang Roma tujolo ate. Di sorpi na diulosi amang inang Roma tujolo ate. Asal langsung tajalo, asing maju di titik muse, amang silalahi, Rixon silalahi, Abe. Dulu dulu amang Rumah Singap, Ritonga. Siap-siap kamerawan ya. Saya dulu sih turun marputu. Someta. Par musik. Olah sayu mana dong upasa. Terbaik musik dah.
Sorpi. Amang Ritonga, Situa Ritonga, Asaroma amang tu garejata tu bagas. Amang Situa Ritonga. Oke, kana Roma. Sorpido tu amangin na, sorpido. Oke, udah kan? Ya, mulai tema di Tuhatta, di Amuna keluarga amang situa rumah singap, amang situa KRP, Sima Jutak, doa amang manik. Mulai tema di Tuhan, diukat neroham, majalo ulos di pesta gotilo sedarion. Saya sima rohani Tuhan, saya lam tabba maka pasu-pasu Tuhamuna, tu joluan nyarion. Song hatani na tu madohono pinatikot hujur matu to pinitapian, manang na tu dia umangalaka. Saya tu sima dapota persaulian. Bosek. Pak Tutu. Bersiap-siap Pak Opu Siska. Opu Siska. Sada bena kina ro ama situ Barat, ama situ Barat dang ro. Ama silalahi. Amang situ Barat M. Inang padita, tu somai ta manguloson. Inang Roma padita. Tujolo inang Opu Siska. Besok do padita marhehe. Ba ini ada. Pinang itu ama situ Tobing. Opu Siska. Opu Siska ama situ Hutapea. Sorpi mak. Gol isitua Golprit amang situa Golprit. Edward Batubara dohot amang anggiat sinaga. Ronak yang amang anggiat. Rohmu amang. Amang anggiat sinaga, amang situa TR Pangaribuan. Opung Siska, amang situa Golfrit. Dua B. Siska dong isi. Opung enggak. Amang situa TR Pangaribuan. Nyon. Nah, bereng jotulu beon. Nyo bereng jotulu tu. Amang anggiat sinaga. Amang anggiat. Amang TR Pangaribuan, tulu be. Udah. Itu aja dulu yang datang. Tu amang Golfrit di Sorpi yang nona punani amang situa Golfrit.
Amang situa Golprit di Sorpi ya. Amang Ornek, amang Tobing. Amang Anggia Sinaga. Molo amang Warnek bagian Sorpi me. Ya, mulai tema di Tuhatta, di Lasnero Hatta, Ron Waeng di Son, amang situa TR Pangaribuat do inang, amang Anggiat Sinaga, amang Golprit Hutapea diwakili amang Tobing, do inang opusiska diwakili inang situa Buru Pacitan. Las rohanami di Panupayom Muna di Pesta Gotilonon, alani pangidwat tatu amata debata, sailam martabata bama pasu-pasu di pasahat Tuhata, Tuhamuna, Tujuluan Narion. Asa amang situa Evo Sinaga. Natutu madohonon, emista Ampera. batu perlingkuan di Sibor, amata di bata nomor 2, saya luhut nama itu di Paroro. Musik. Amang situa Ampera. Amang situa Ampera. Amang situa Sibarani. Pengumuman bagi pemilik mobil Fortuner abu-abu Amang situa rokok M Panjaitan Upa Satami Dengan Matu wa- amang dengan Pangribuan nomor plat. Sorpi. Amang situa M Panjaitan. Lihat. BK Amang situa M Panjaitan. 1763 VB agar segera Amang digeser. Siboro opat A. Sekali lagi mobil Fortuner opat abu-abu B amang rokok Siboro. dengan plat BK Boris Tumorang. 1763 Amang FB situa Juliper, harap segera 5 juta. digeser. Terima kasih. Amang situa Juliper 5 juta. Keluarga Amang Tambun Bortobing sektor 5. Keluarga Tambun Bortobing sektor 5. Romamu situana. Amang situa Tagor. Amang situa SM Marbun. Sektor 5 sudah. Nah sektor 5 maju dah, nakin. Amang situa Juliper opat D. Keluarga Amang Tambun Bortobing. Amang situa SM Marbun, amang situa Tagor Simajuntak, amang Sinaga Boru Simajuntak, D Sinaga ya, Boru Simajuntak. Asa sekaligus sektor 5, amang Siboro situ amang Siboro inang Boru Situmorang. Ala di na Tagor ya, amang Tagor Simajuntak. Yoloson. Pigin halaki 5 halaki sektor 5 biar aja. Amang situa Juliper nak kini ngalia kamu IC Losna. Amang Siboro Boru Situmorang. Inang agak gitu gua mau amang majutak. Amang situa 5 juta. Baru opat di Sorpi di sektor 5. Nga amang Warnek. Orang ini bukan diulosi di Sorpi. Maksudku biar sekaligus opak naik itu halakon. Opak isi ini asal sekaligus. Tompun Bortobing, amang situa SM Marbun, Sinaga, Dohotak Pubolon, Boru 5 juta. Sudah? Ah itu makanya cari dulu yang makanya 5 nak kandingan dihalaki. Ngai isi dakin 5 biar kamu baru kamu jo. Tampu bolon Boru 5 juta, tapu bolon Boru 5 juta.
sekali malaking dia. Cima juta baru. Oke, ngabiate. Jadi di Hamuna keluarga amang situasi majutak, amang si Boro, amang situasi majutak muse do 5 diwakili akamat tainata situa. Jadi mau lihat ma di Tuhata, naung pasato naka pasu-pasu tu Hamuna, gabidota mau berpartisipasi di pesta gotilon sedarion. Alani pangidota tu amata di bata, sailam martabba maka pasu-pasu jalau muna tujuluan nyarion, sikak ni naung pinasa una di tonga-tonga ni huriai. Asa songon hatani upama madohono pinatikon hujur matu to benita biar manang natu dia mau mangalaka saya itu sima ada bota persaulian. Osek. Setoronom amang manulang baru si Matubang amang Chelsea. Amang Doterandus Pasaribu baru Tindaun. Upang Idohami itu situa Setoronom. Situa Setoronom. Tunggu. Tolong ya, tolong sih. Setoronom, tolong kesini Amang Inang, karena ada juga ulas yang disorpi ya. Amang Citua Lubis, Rodo, Amang Manulang, Amang Chelsea, Amang Siahan, Inang Dokter Esther Borsitorus, Dohot Amang Dokter Andus Pasaribu, baru Tindaun, disorpi 2, sada di Uloson. Amang Bluher Setumorang, dari sektor 7, Amang Bluher, Amang Besian Tur sektor 8. Situa Setoronom adong di Siamang Inang. Inang Marsaulina. Sektor 6. Amang Jesse Majunta sektor 8. Amang Ronald Bakara, Dohot Amang Besian Turi. Amang Situa Simajuta Edward, Simajutak. Amang Edward Simajuntak, sektor 6, sektor 8. Nah dia. Adong situan sektor 1, sektor 2 Hamuna. Amang Edward Simajuntak adong isi. Edward Simajuntak. Sektor 6 adong. Sektor 6 adong. Maksudku luasnya dia minta. Asar harga ada sih. Amang Pasaribu Pasatamu matong. Amang Pasaribu Dohot Pasatamu matu amang molo sih. Daung ala amang Bluher amang Pasaribu doko tu sita sektor ate. 2 do hamu 2. Hola amang Pasaribu Pasatamu Pasaribu Sitorus. Oh, amang Seturi baru Panjaitan sektor 8. Imat dong. Dokter Andus, hanya Dokter Andus Pasaribu dengan Bortindaun itu aja. Amang Siahan kita. Amang
Ya, mulai tema sa meta tapake serutso. Sektor walu Amang Ronald Bakara, Adil. Amang Besianturi Boru Panjaitan, dohot Amang Jesi Majuntak Boru Manik di Sorpi. Hanya Amang Sianturi yang datang di apa? Ngabe? Inang Libong, pindah satu Inang Libong. Karena di Sorpi Inang pesanan. Amang Bakara, dohot Amang Jongar Simaju. Ya, mulai tema di Tuhata, mulai tema di Hamu, Amang Seturi, dohot itu nami Boru Panjaitan. Songoni nang di Amang Pasari diwakili Amang Sebulun. Songoni keluarga Manulang Boru Simatupang. Mulai tema di Hamu di partisipasi di Pesta Gotilonon. Tuhatama manabaya kapasu-pasu, dia kana hinirimuna tujulan narion. Manang di hamorau pe di hiripamu, manang di hagabeu pe, manang di hasangapu pe, lumowi di haporsiaon, tuhat tama napasahaton. Kalani songon atau pasa saat nisulu masa matu betia nunga sahat pilihan muna tu amat tadi bata, saya sahat matu hamuna kapasu-pasu, tujulan nyarion. Musik. Sektor 7 Inang Borsi Tijak Rob per sektor 7 sektor 7 ya di sana. Inang langsung. Oleh tema dihita saluhutna, partikiano pia manginang hugorahok kami ma aka yana kota Sekolah Minggu na dapat juara di video khotbah singkat atau khotbah cilik. Yang pertama dari kelas besar atau horong besar, hugorahok kami anong Laos Roma orang tuana mewakili tujulu. Horong besar juara pertama Ayumi Simajuntak sektor 4C. Ayumi Simajuntak sektor 4C. Juara kedua Evelyn Sumondang Sitopul sektor 4E. Besar. Juara ketiga Anabil M Sipahutar sektor 1A. Anabel M. Sipahutar, sektor 1A. Anabel M. Sipahutar. Baik, dari horong kecil, juara 1 Marudut Yosef Grado Parhusip, sektor 5.
Juara kedua, di sini aja Inang. Geser yang horong besar ke sana. Juara kedua Selena Aurora Sijabat sektor 4D. Hadir. Juara ketiga Getri Tamba sektor Pargodungan. Getri Tamba. Sekali lagi Getri Tamba sektor Pargodungan. Getri Tamba. Getri Tamba, pahat pamu Inang. Ya, untuk memberikan hadiah horong besar kami serahkan ke Amang Pendeta Resort dan hadiah horong kecil ke Inang Pendeta Rolina Buang Manalu. Jadi pisang, jagung, eme, honas, dosude, ikon utuh dohos 1 sore. Harus utuh sampai sore. Alana nomor minggu pukul 18.30 juga akan menikmati pesta gotilon. Sutung adong nasairoi jurta mamereng manggai dohot lumobi pisangi ate dos marohata harus utuh sampai sore. Mau lihat ya? Tes. Pemilik mobil Yaris. Pemilik mobil yang tertera nomor polisi di monitor agar digeser. Pemilik mobil yang tertera nomor polisi di monitor agar digeser. Tudamang Dainang, Molo adongna merasa yang memiliki kendaraan yang nomor polisi tertera di monitor supaya digeser. Penutup. Sonari sahab mahita tu ujung ni pesta puncak, pesta gotilon, pesta sending dot ulang tahun di Pasar Tamima tu Amang Pendeta Resort. Sampai kita Pangulan Agung. Sampai tak? Pangulan Agung sampai tak? Ta pasah mau lihat tu panitia dok tu sudah ruas tak? Iso sahalak na. Unang oleng kapal tau. Iso sahalak. Oke. Di hamuna aka amanami do inanami. Lumobi aka panitia na ni hasuton ni sektor Pargodungan. Songoni nang ruas ni Huriata
dia kamanami do inanami mauliate ma hupasatami Tuhamuna nunga dengan mardalan pesta tahun sending, pesta gotilon, dohot ulang tahun pa 30 ima huriata HKBP Tanjung Sari Sadarion. Tangiang nami tu amata di bata, saya lamar taba-taba ma pasu-pasu tu sude hitau saluhukna diaka lungobi nong manupahi ulaun Sadarion bahen sangap di tuhatainon. Diaka na hurang lobi masih jujur mahita tapariahi makan muli na duengga muse tutikki naroon alani i tapa ujung maulau tahun martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na usobbahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate si tutuma di sobbah rohanami tuho ala lasni rohanami diobason di tuturiho ulau nami boy mardala doho denggan ima pesta tahun sending pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriam pa 30 onopon sudena Tuhan alani denggan ibasam di ukapo rohani panitia boy di haringgas sonnasida makubasi songoni nang akaruas ni huriam na parsidohot manupahi ulaon Sadarion sailam mamasu-masu mahotu nasida lehonom mutotong hahipason gajang ni umur pasu-pasu sude diganuk akka ulaon na maragam na pinasahak mutu akka ruas ni huriam jala say ajari hami Tuhan maka mulatehon sude denggan ni basami pasu-pasu maka yanakon nami akan name asay purmagodang akan nang magodang pargogoy parbisuhi dia kaulon na dia kanang matua sai pabengit marwana sida di siha tua-tuona atong marsangak maho di ulaw namin Sadarion nang di na mardumusirak kami manopot ulaon nang manopot bagas nami be upasa tami ma daging do tod di nami tuho atong say tangihon jala uloy mapangiduan ilihili naming na usobaw kami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami say didongani asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama doho parsauran ni todi parbadia mahitaon saluhuna amin oras mahita Selamat hari Minggu, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, secara khusus jemaat HKBP Tanjung Sari. Saat ini kita merayakan yaitu pesta puncak tahun sending dan sekaligus perayaan pesta gotilon di gereja kita. Saat ini kita telah bersama dengan yaitu Bapak Pendeta yang kita kasihi, yaitu Bapak Pendeta Dr. JR Hutauruk. Beliau adalah mantan pimpinan HKBP Eporus HKBP di masa pelayanan mereka beliau ya, yaitu di tahun 1998 sampai dengan 2004. Di samping itu Bapak Dr. JR Hutauruk ini beliau adalah dosen, pernah menjadi seorang dosen dalam bidang sejarah gereja. Dan beliau juga jemaat HKBP Tanjung Sari ini. Selamat hari Minggu, Opung. Ya, selamat hari Minggu. Sehat Opung saat ini? Sehat. Iya. Opung, saat ini gereja kita HKBP Tanjung Sari merayakan yaitu pesta puncak tahun sending yang dimaknai bahwa kabar Injil itu sangat penting di tengah-tengah gereja kita. Dan ada beberapa hal yang ingin disampaikan oleh Opung. Ada beberapa pertanyaan yang akan kami sampaikan kepada Opung yang berhubungan dengan seputar daripada sending itu.
pertanyaan ini memang menarik karena kita diajak menoleh jauh-jauh ke belakang pada saat Tanah Batak, yaitu Tapanuli Selatan, Tapanuli Tengah, Tapanuli Utara, sampai ke Dairi, seolah-olah daerah yang tertutup. Belum ada orang asing, orang kulit putih yang menjamah daerah itu, kecuali ada beberapa percobaan yang berhubungan dengan pekabaran Injil. Misalnya ada dua pendeta dari Inggris, Burton dan Ward, yang berangkat dari Padang 1824 dan tiba dengan selamat jalan kaki dari Sibolga sampai ke Tarutung, Silindung 1824. Nah, begitu awalnya, dan kemudian datanglah pekabaran Injil yang resmi yang didukung oleh sebuah lembaga, yaitu Kongsi Barmen, Rheinische Missionsgesellschaft. Tanggal 7 Oktober 1861 ada 4 orang misionaris berkonferensi, berapat, menjanjikan bahwa Tanah Batak akan dibuka dan dibantu oleh sebuah lembaga Rheinische Missionsgesellschaft 7 Oktober 1861, dan itulah menjadi ulang tahun HKBP sampai ya sekarang. Memang masyarakat Batak adalah negara-negara kecil. Negara-negara kecil. Satu kampung menjadi satu negara. Jadi tidak ada keteraturan, semuanya bebas, dan apalagi agama animis pada waktu itu, itulah agama yang mayoritas di tengah-tengah masyarakat Batak, atau bahasa Bataknya si Pilebegu. Lalu ada slogan pada waktu itu, zaman Hamajuan. Zaman Hamajuan, ya kemajuan, ekonomi maju, pendidikan maju, politik juga maju, karena masyarakat Batak sudah berpolitik. Misalnya Hatopan Kristen Batak, HKB, itulah ormas Kristen yang pertama di Tapanuli. Lalu itulah latar belakang HKBP pada saat ini, bahwa dulunya si Pilebegu, tapi memasuki kekristenan, zaman kemajuan, modernisasi, rumah sakit dibuka, hepata dibuka, artinya diakoni berjalan, marturia berjalan, dan koinonia berjalan. Jadi itu yang holistik, penginjilan, pekabaran Injil yang holistik. Ya, Opung, ada begitu banyak ya, Opung, ya, tokoh-tokoh misionaris ya yang datang ke Tanah Batak. Ada itu yang datang dari Amerika, Inggris, dan juga dari Jerman. Nah, apa yang membuat mereka begitu tertarik datang ke Tanah Batak dalam pekabaran Injil ini? Ada sesuatu enggak, Opung, yang lihat misionaris, mengapa mereka datang ke Tanah Batak? Demikian, Opung. Ya, jadi pada zaman itu ada gerakan kebangunan rohani dan dilanjutkan oleh gerakan penginjilan. Jadi semua bangsa-bangsa Eropa yang mayoritas ya Kristen yang mendirikan lembaga-lembaga pekabaran Injil, dan mereka mencari di mana tempat, dan ada buku-buku, ada cerita-cerita mengenai Tanah Batak, orang Batak. Jadi itulah yang memandu mereka sampai ke Tanah Batak. Tetapi, Opung, ada beberapa tempat yang disandingi oleh HKBP, tetapi tidak berjalan lagi. Nah, bagaimana pendapat Opung tentang hal ini? Banyak faktor.
bahwa wajah pekabaran Injil dulu pada waktu Nomen Sen sudah berubah ya sekarang, bahwa kerukunan umat beragama, kemajemukan dan fasilitas untuk itu. Contohnya misalnya apa yang dihadapi oleh HKBP, yaitu kurangnya pekabar Injil yang mampu untuk mendatangi daerah-daerah pedalaman. Kedua, memang orang-orang Batak suka merantau. Jadi merantau untuk membuka lahan, marhauma, bertani, dan lain-lain. Dan di beberapa daerah, di Mentawai, di Enggano, ada keluarga-keluarga Batak di situ dan menyatu dengan penduduk setempat. Dan mereka mendirikan gereja HKBP. Tapi saya lihat semangat pekabaran Injil itu di HKBP tetap, bahwa setiap warga gereja HKBP yang merantau itulah misionaris. Inilah musim panen, inilah pesta Gotilon, dan itulah yang diambil alih oleh jemaat setempat. Pesta Gotilon artinya lumbung padi dari anggota jemaat sudah penuh, dan dari lumbung padi itulah mereka membawa karung, membawa tanduk ke gereja, dan itulah cikal bakal pesta Gotilon, bahwa menggotil, mengambil hasil panen mereka, yaitu padi, dan membawa sebagian menjadi persembahan kepada Tuhan. Dulu juga sampai sekarang, cuma bukan lagi padi yang kita bawa sebagai persembahan, sudah amplop yang berisi uang atau bahan-bahan. Kalau perlu ada lelang, lalu dilelangkan, lalu diuangkan. Itulah pesta Gotilon. Tapi itulah cikal bakalnya, memang menggotil, memanen. Jadi cuma namanya menggotil, tapi kita tidak punya apalagi sawah untuk dipanen. Tapi saya kira kehidupan kita ini adalah sawah. Dan yang punya sawah ini Tuhan. Jadi kita hanya pekerjanya. Jadi kalau kita membawa sesuatu pada pesta Gotilon, ya itu menandakan kita pekerja. Kita buruh daripada Tuhan Allah. Dan kita senang menjadi petani oleh Tuhan Allah yang Maha Kuasa, yang menjadikan langit dan bumi dan segala sesuatu yang ada di bumi ini, khususnya manusia sebagai mahkota daripada ciptaan. Ya, Bapak Ibu, Jemaat HKBP Tanjung Sari, demikianlah perbincangan kami dengan Bapak Pendeta Dr. J.R. Tauruk. Beliau adalah mantan pimpinan HKBP tahun 1998-2004. Kiranya melalui pesan-pesan yang disampaikan oleh Opung dapat bermakna bagi kita, secara khusus juga Jemaat HKBP Tanjung Sari ini. Dan kita harus bersyukur memiliki pimpinan HKBP yang saat ini telah berusia, ya Opung ya, 84 tahun. Kiranya di umur Opung juga tetap sehat Opung ya. Ya, tetap sehat, dan juga Opung Boru. Ya, kedepannya bisa memberikan lagi masukan-masukan yang baik bagi kita, dan juga dalam pertumbuhan berjemaat dan
bergereja. Ya. Demikianlah Bapak Ibu Jemaat HKBP Tanjung Sari. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.